Sahabat Renari Pradana, pasien selanjutnya. Renari. Dengan siapa? Bu Sugi? Dari mana? Kalibawa, Kulon Progo. Gerah apa? Sakit apa? Sakit batuk yang sudah lama sekali. Kalau sembuh paling 1 minggu itu nanti batuk terus. Kemarin itu pernah kalau batuk itu nggak pernah keluar darahnya ya. Di batuk terus. Tapi nggak bisa bu ya lulus ini ya. Kalau duduk Sering pipis? kalau tiduran ya nggak bisa. Terus sama itu masanya dipijat untuk itu batuk bisa keluar darah. Tapi belum sembuh. Oke. Jadi tadi aku menahu rasa sakit batuk. Sakit batuknya menaunnya. Cuma jalan keluar darah. Jangan buat darah. Oke, apalagi? Awalnya itu dulu itu kan sekarang kalau cucu saya meninggal, cucu saya itu nangis derita awalnya itu. Terus jadi sakit kepala. Terus apa ya namanya ya? Terus apa ya? Itu terus jadi setelah pusing, kok batuk sampai langsung sembuh. Batuk langsung sembuh. Berarti dulu teriak-teriak? Ya enggak, ya cuma apa itu Ngomong-ngomong? Jadi histeris yang lah. histeris yang cucu meninggal baru di rumah 8 bulan apa ya, 8 bulan itu nggak apa-apa, itu bapaknya baru 4 bulan meninggal ya saya kaget. Oke, sahabat Renari Pradana, kita coba ikhtiarkan ya. Sama punggung bawah Hah? yang ini terus ini Saya udah langsung sakit. sama lambungnya sini terus Perasaan ini 1, 2, 3. banyak kali ini faktor ya. Gak apa-apa, kita ikhtiarin. Nanti insya Allah juga kecekel sendiri kan. Yuk, tidur. Kita cek dulu bagian paru-paru. Lihat dulu. Saya punya alergi itu. Saya itu ilmu titan saya itu kalau saya itu minum es panas-panas, minum es waduh alergi. Dan itu memang kalau saya sembuhnya gak lama. Gitu. Kalau saya enggak, ini kita kan titan gitu loh. Anaknya mana? Itu karena itu menantu. Oke, kita cek ya. Sehat. Paru-paru. Pernah kena COVID? Enggak. Nanti dirasain ya nafasnya. Ini paru-paru. Paru-parunya bermasalah. Sering kedinginan ya kemarin. Kalau saya sih nggak tahu ya, itu kan harus ilmu titan ya. Kita itu alerginya apa gitu. Oke. Asam lambung. Enggak. Ganteng. Hutan. Iya, tapi asam lambungnya nggak. Kalau ditanya separah apa, ini parah. Ini 1 bulan 2 kali masuk rumah sakit. Ya, ya, ini nafasnya juga coba rasain gimana. Benar. ini lumayan lega. Ini Sahabat Renari Pradana, kita itu kayak gini tuh.
Kalau yang saya tadi pegang ini kan, ini bisa sistem saluran buang, saluran pembuangan kita, sekresi atau ekskresi kita, ya. Terus apa lagi? Punggungnya balik. Sekali berobat berapa? Apanya? Tarif. Semampu dan seikhlasnya pasien. Punggungnya yang suka sakit di bagian mana? Dah, balik. Mbok, enak maman Mbok. Enak, emang jangan hati-hati. Kenan nek kali denaria. Ayo, ada karo. Tapi ininya nggak ini. Nah, sini nggak sini. Kan bermasalah semua dia, Den. Hah? Berdiri. Yang dibilang bermasalah semua sih enggak. Enggak. Iya, sulai. Sini yang satu. Ajak bingung Den. Ajak juga itu. Ini kan saya ingin Patah karena jatuh bisakah? patah karena jatuh nggak bisa. Saya jawab nggak bisa. Kalau patah karena jatuh, saya nggak bisa. Saya lebih baik apa adanya. Patah karena jatuh nggak bisa. Tapi kalau sudah melalui proses, misalnya dia sudah dalam recovery yang ada masalah, insya Allah bisa. Karena saya waktu itu pernah datang orang kecelakaan, ada fotonya, jadi fotonya itu jahitan semua, kecelakaan dari sini sampai sini. Cepet nih, paling cepet. Right. Yang tadi batuk. Oh, ini ada persis seperti pasien saya yang dari Jambi ya, Muaro Jambi. Tapi dia karena diracun sama orang, paru-parunya. Jadi kalau dia batuk muntah darah. Alhamdulillah sekarang enggak. Tapi kondisinya ini kayak alerginya itu alergi ini enggak inilah enggak separah yang kemarin, yang Bu Hapsah kemarin, enggak. Tapi memang ini supaya nafasnya lebih lega aja. Ampun. Duduk. Ini. Duduk hadap saya sini. Stop. Sama. Diam.
Angga. Mantap kali. Subiarti nih, Ya. angkat tangan. Ketinggian. Apanya yang ketinggian? Baju. Oh, baju. Ya. Tarik nafas. Ya. Apa yang disampaikan Mas? Saya terima kasih sama tim Arya. Hari ini saya jauh dari Kulon Progo datang ke Jogja ingin berkata tim Arya. Semoga cepat sembuh dan batuk saya bisa sembuh. Insyaallah. Semoga bermanfaat sahabat Rena dan Radena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.